Mais voilà, ça mérite de venir ici. Unique? Cheval passion, c'est la passion du cheval ibérique, du cheval de spectacle. Ce regroupement de passionnés et autour de la fête, la convivialité du cheval et le spectacle. À choisir, je préfère le Mistral, parce que la pluie c'est chiant. Aucun des deux. Comme début de semaine où on avait un peu de beau et un peu de chaud. Les deux, parce que du coup moi je sors les deux. Moi je suis plus travail à pied.